Baleka. Andiyani nto uzoyenza apha. Akunyanzelekanga kude kubekho imfazwe. Yeka uNkosi uSandile. Yabona lo ngumhanahanisi, nguye wonke lo wenza isizwe sikaXhosa siphele. Ntoni le ayenzileyo? Gqibile uthetha, gqibile ucebisana. Yabona wena, njengoba uyinkosazana kaSarhili kaYintsa, uzoza apha engakani apha emarharhabeni. Unotsho, yabona leyo into yinto engasoze yenzeke. Yeyi, thula, ndathetha, ndiyindoda. Uyindoda kubani? Uyindoda kwabafazi bakho 10, hayi apha kum. Njengoba silapha ethafeni lamathambo, kokwenzeka le nto ifanelekileyo ngenkani. Ndingakoyiki nje, iyawukwenzeka. Baleka, masijike. Ya ke wena, yabona le indlu ngabantu abadala. Cawu, ndithe hamba, ndiyakuqeda umhlakazi. Ndizojika nto ndedwa kodwa ndize nawe. Khange uba ndilandele. Mamela ke bhuti, ukuba ucinga uzophatha zonke izwe kwaXhosa, libala. Ni, loo nto ndibele. Angeyondonjomelo. Intombi into okhulule apha phambi kwam, nguye nondonjomelo. Awungunomehlo am wena. Into yokundixelela uba ndinondonjomelo. Unguye. Kudala saliwa apha imfazwe. Imfazwe yesibhozo le iliwa ngootatam, ootata uNgqika nookhokho bam. Mna ndathatha phakathi. Yabona wena, uyingcuka eyembatha ufele lwegusha. Ngoba njani wonke umntu ongena emfazweni uyasweleka, wena ungasweleki? NguSathana uqobo lwakhe. Ngakonyanya, Sandile. SenguSandile ngoku, hayi kulungile. Baleka, masambe mani wena. Ingxaki yakho. Hamba wena. Hamba masambe. Ufuna ugoduka goduka. Ham? Qhubeka, goqani. Gwalakazi ndini. Yabona lela gwala nguwe lo. Ngoba ulapha ngoku nam, amanye amadoda aphi semfazweni. Akho semfazweni. Usuka khona nje. Zothatha umfo wakuthi, Tyhali, namanye amadoda sibuyele emfazweni. Kuthiwa nolwimi, uxoxa. Ngoba wena uyimfazweni wena. Qha ubuzihambela wabona nje, wabona uba lithuba. Iphupha. UNkosi Sandile kaNgqika wesizwe samaRharhabe etshintshiselana amazwi noBaleka. Ingaba oku yintshelelo nento abantu abadala abazama ukundixelela yona ukuba isenintsi into embi eza kwenzeka kwapha kwisizwe sakwaXhosa? UNkosi Sandile ndikhule kuthiwa waye wabanjwa ngabelungu kwimfazwe yamaZimba ndisemncinci. Ngoko njani avele kwiphupha elinye noGcaleka? Ewe, uBaleka Sarhele ndimazi endwebile kwaye inguye umntu owabulwayo ubuprofethi bam endaza nabo, kodwa bengenothela kanje nenye inkosi yesinye isizwe. Umnakwabo uSigcawu ubetefiswa ngumama wakhe uNowood, kodwa akavani ncam noBaleka kuba emazi uyinkulu. Eli lithafa lamathambo endiphuphe ngalo apho eli phupha lendizisa khona. Kuthiwa lithafa lamathambo ngoba kulapho ezinye izizwe zidibanela khona kuyobelwana iimfuyo. Badibana apha ebumnyameni kuliwe basweleke kufanele beswelekile, kodwa ibe ingeyonjongo leyo. Xa ndibona isimo nendlela abantu abangayo ndivele ndithandaze ndithi, Thixo, kwakutheni? Kodwa ke oonxele noThixo wabo abaphazamanga abakudlulise kum ukuze ndikudluliswe kwizizwe zonke zakwaXhosa. Mhlawumbi kukhona abasakulungisayo. Kuze njani ukuze ndibe lapha? Kuze njani ukuze ndibe ngumprofeti ozohlula izizwe kongafunwayo ngabanye abantu bezinye izizwe? Nindikhangela bethuni. Baphi nabantwana na? Baphi nabantwana? Ye mfazi, inoba batshone phi abantwana? Ngokuba kaloku ixhala lam linye, kukuba kanti baye kwelaa cala lamabhulu. Kuyingozi, ingayingxaki. Angeke silale abantwana singababonanga. Usho na mfazi? Kunjalo mfazi. Hey, Felix, ingenzeka into elelo hlobo? Ingenzeka. Kanti ndinecebo. Lithini icebo lakho mfazi? Yiza nendlebe, ndikuxele icebo. Eh. Icebo lam linje. Singake nje ke sichwechwe ke siye phaa kumntakwenu. Sike siyosabela kuba kanosenzela icebo ngezanto zakhe ke. Akakhangele ngokwakhe. Okuba silale sibabonile. Hey, utsho uphinde. Kuba kaloku oko besibakhangela abantwana. Sikhangela ngapha, sikhangela ngapha, asibafumani. Hey, masiye. Masiye, mfazi. Masiye. Hayi sibulela. Hayi mntanandini. Unini senikhangela? nogayoyo kunindihlisa ndisenyuka kule lali kula mahlathi amnyama ndikhangelana nawe uhleli phi yewethu ufuna undibona ndisengcwabeni egadini uze wonwabe mntana ndinongevayo oko ndihla ndisenyuka ndiphathisa iingcaba andikuboni ndawo. Yho, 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 masihambeni nizawulimala. Masihambeni bani phambili, hambani, hambani. Oh, ningamatshiza. Elo ixesha lixesha abelungu ebesihlasela ngakumbi. Amakhwenkwe amadala nootata noobhuti babenyanzeleke beyile emfazweni, babakhawulelwa abalungu bengakafiki kuthi kwilizwe loGcaleka. Abazali besijonge ngamandla ukuba singayiphuzeli, kodwa ke singabantwana sasihamba kwandawo singayiqapheli naxa sisiya engozini ngoba abelungu bevele baqubulise sive xa kukhaliswa ixilongo kwandlunkulu. Uloyiko novalo endandibanalo xa kuphithizelwa kuba ndingayazi uba kwenzeka ntoni. Sasithanda ukuyotheza qho xa ingathi kuzohlwa nomama kuba sasisazi iinkuni ukuba ngela xesha zomile zitshiswe lilanga imini yonke. Ngale mini umama wayendomeleza endixela uba ndiqine ndingaze nditshintshe noba sekunjani. Ndandingayifumani ukuba umama uyithethiswa yintoni le nto ayithethayo ngoba wayethetha ingathi uyayolela. Ndandivuma kwanto ayithethayo ndingazi nowathwethwa. Kanti nyhani uyayolela ngoba ndambona selekhohlokhohlo olubi wabe ephelelwa ngamandla. Ndavele andazi noba mandithini, ndibone sendimbamba ndingazi noba kwenzeka ntoni kuye qha ndifuna ukumnceda. Kanti kukundishiya kwakhe. Phambi kwelali, phambi komntu wonke elalini. Heyi, akanantloni laa tata, phaa komntu wonke. Heyi, ingathi ikhohlakele ke le ndoda. Heyi, ikhohlakele kakhulu, ikhohlakele. Phofu kudala siyibone ke le nto ekhaya. Hayi, niyibone mva, kudala ikhohlakele, oko wanjeya laa tata. Hayibo, Nongqawuse, ingaba konke kulungile? Yonke into ilungile sisi, nje qha ndiva intloko. Hayi, injani wena intloko? Sonke siba nayo intloko. Hayi, ngumehluko lo. Ingathi ikhona into edlala ngaphakathi. Hey! Hayi, akudlala kanje, akudlala Uthini na phokothi? Andidlali apha. Kwaye ndivuke nombono. Umbono wantoni ngoku? Ndibona ngathi ndisentlombeni futhi ndisetyenzwa ngumalume wam uMhlakaza. Kwaye undinxibisa iintsimbi. Iintsimbi ezinjani ke? Iintsimbi ezimhlophe namibheli. He, ingathi kanti uzawuba ligqirha. Hayi, andicingi. Hayi, khawucingisise le nto. Umalume wakho ngapha ligqirha, nawe ungaligqirha. Icala lakwatata, mhlawumbi icala lakotatakho, hayi elakumamakho. Uzuzelaphi ezi zinto? Heyi, hayi awuzazi izinto. Bendisatsho ke, utata uMgumede akanantloni tu. Uvile ngale ntonjane izoba khona nje ezizayo. Intonjane kabani intonjane? Tshini. Awazi intonjane kaMendu. UMendu lumoshayo? Hayi, nami lento ingixakayo. Umuntu ongamameliyo wenzela njani intonjane? Ndinqwenela iikwepile. Nonkosi wethu ndicela undikhaphe. Yho, hayi ndiyonqena mna Mandla. Oyini ntombi, cela wenze. Kulungile. Siza kubuya ngawe ke ntombi. Heyi, nam ndingabuya kweli ngoba angamacam amdaka. Ususe ngapha wathi masize kweli chibi, ngoku ufunani? Shiyeka usikha amanzi, siza kubuya ngawe ntombi. Kulapho ndava khona ilizwi, ilizwi elingqimbilili elizichazayo ukuba lingubani kwaye kutheni likhethe mna ndedwa. Amazwi athethwa leli lizwi ayemfutshane esithi mandidlulise umyalezo. Kwaye ndaqaphela into enye yokuba eli lizwi lalithetha isiXhosa, kodwa esi siXhosa asifani nesi ndisithethayo ncam. Sasingacacanga ncam ncakasana esi sam. Ilizwi lanyamalala phambi kokuba ndikwazi nobuza umbuzo. Umbuzo mnye. Ingaba uNonkosi noMandala bazondikholelwa xa ndibaxelela ngale nto? Soze azivuthwanga tu eziya iikwepile. Hlobana, zivuthiwe iikwepile, mna ndizitya oko. Asoze, andifuni nokuva tu tu tu. Mhlobo wam, masiyeke le ngxabano, masiqhubeke ngendlela yethu. Hayi, le ngxawusi, ingaba kutheni? Ikho into egqiba kwenzeka. Yintoni leyo? Gqibova ilizwi likaNdikhoyo. Omphi, lo simthandazayo? Yena kanye. Uthini? Uthi mandihambe ndiye kuzo zonke izizwe zakwaXhosa. OoGcaleka, ooRharhabe, amaMpondo kunye nabaThembu. Ndifike ndibaxelele ukuba batshabalalise kwanto, amasimi kunye nemfuyo ukuze kuqhame. Hayi, awuphosi. Ndakhe ndakuxokisela ngenye imini. Kwaye lilizwi lakhe endilivileyo, ndive into elungileyo. Yiyo leya. Heyi, mhlobo wam, ndiyakukholwa ke xa sothetha kanje. Nam ndiyakukholwa. Siza kuthini ke ngoku? Funeke ndiyixelele umntu le nto. Kwaye ndiyayazi loo ndizayixelela. Sambini. Esi isiprofetho kwanyanzeleka ndisixelele umalume wam, uMhlakaza, kuba nguye umntu ebezokwazi xa udlulisa lo myalezo bamkholelwe. Ndandiyazi ukuba kwanto ayithethayo kwinkosi uSarhili iyammeleka ngoba wayethenjiwe. Emveni kokuba ndifike efundisa uSigcawu iintonga njengesiqhelo, ndimxelele konke wandikholelwa xa nditshoyo. Wathi uzayihoya ngokwakhe le nto ndingakhathazeki. Ngoko ke yonke into iye yalala ezandleni zakhe yaphuma kum ngoba mna ndiwudlulisile umyalezo bekufanele ndiwudlulise. Siya, masahambe mfondini. Yintoni ingxaki yakho? Awuboni uba kuhlwile nelanga lokutshona singekafiki nofika kwezi zizwe. Hayi Mathole mfondini, zibuhlungu iinyawo zam. Kunini sihamba? Ubuvumela ntoni ngokufumaniseka uba uGceleka noba uMandala bayasithuma? Ubuvumela ntoni? Ngasugeza mani wena. Hayi Mathole mfondini, ndilambe nolamba mna kuthini? Sigqibile ngoorharhabe nabaThembu kwaye ke sishekelwe ngamaMpondo. Sezohamba kuthe kabuhlungu neenyawo zam oko besihamba kule kwezi ndawo. Hayi ke uyabona ke, jika ke. Ekuqaleni uNkosi Sarhili waye wanayo intandabuzo, kodwa kuba ethembe umalume uMhlakaza wawudlulisa umyalezo kwilali. Waxelela uHlekesiya noMathole ukuba makudluliswe lo myalezo kuzo zonke izizwe. Kakhaliswa ingqongqo apho kwabizwa wonke umntu kuchazwe lo myalezo ndabe ndikhona. Ndaxelela ukuba mandiphinde ndikuvileyo. Kuba ke umalume wayekhona enguye noNonkosi abandingqinelayo. Nangona uMandela wayevumile kuqala, ngoku ebesemlanjeni iGxarha, ngoku wavele wathula akathetha nokuba engakholwa ncam kwesi siprofeto. Emveni koko kwabakho uqhekreko, kwakhona amathamba abo baxhela imfuyo kuba bekholelwa kwisiprofeto. Kwabakho namagogotya abangazange babulale iimfuyo zabo. Salinde kwafika olu suku uNdikhoyo ebelibekile, akwabikho mehluko. Abafileyo zange bavuke, zange kubekho mfuyo intsha, zange kubekho ziqhamo zintsha, kwaye nabelungu aba kwakuthiwe bazoqhutyelwa elwandle basweleke, zange kube njalo. Amathamba ayenenkolelo yokuba njengokuba isiprofeto singenzekanga nje kungenxa yamagogotya, angazange avume kwanto ngoko uNdikhoyo wayenomsindo. Izolo kutshiswe amaxande amane wamagogotya kwisizwe sikatata uSarhili. Yonke le nto ibangela ukuba bavuke abantu bazosivusa nomalume uMhlakazi besithi mandiphinde ndithethe noNdikhoyo wam aphindise konke okulahlekileyo. Ndiqhweshwe kuloo mbhodamo umalume ezama undithethelela. Konke ngoku kuyadibana. Iphupha endiliphuphileyo likaNkosi Sandile noBaleka bezizizwe ezahlukeneyo bedibana befuna ukulwa kunye noku kwenzeke namhlanje. Iphupha elindibangela ndibe lapha lichaza ukutshabalala kwesizwe sakaXhosa okusezayo.